Bä thil music mi di̱i̱t ɛn walɛ mɛ. Mun ɛn ŋä kɛ tham mi wiaa bɛrɛc. Walɛ mɛ bä thil music mi di̱i̱t. Bä thil music mi di̱i̱t. Cɛ ner yɛn i̱ diaal ti kɔn tiak Africa, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Morocco, kä Libya, kä Maghrib, kä Ethiopia dhɔran di cɛ ner yɛn i̱ diaal. Cɛ lɛr kä mal gua̱nikun diaal tiathin. A ŋändɛ muɔr run diɛn tɔndu kä motivation and awareness mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Ci te ni mɔr rɔl piny. Kä cɛ wä lɛm ni wä te gat tɛ nin. Cia wä ni bɛ cɛ wä jɛ lat a gɔaa bä. Than a dɔ̱ŋ kaŋ ni jɔ dɛn gat tɔŋ mi wä jɛ lat a gɔaa ni mɔ. Cia wä ni bɛ cɛ wä jɛ lat a gɔaa bä. Derɛ ku ŋa̱c wä ni nɔ. Kɛ rɛ kɛ ta̱a̱ lɔaac. First ta̱a̱ lɔaac wä kä Kuoth, Kuoth Nhial, ɛ cak nuɔrä. Kuoth ba kam ta̱a̱ lɔaac. Bɛ mun lɔkä, bɛ nin kɛ bɛ kɛ rep ni in te rɛy de bɛ nin kiɛn bɛ kɛ rep. Dɔŋ ti kɔn ti thin, bɛ nin kiɛn bɛ kɛ rep kɔmɛ gaat kiɛn, kɛ mäni kɔn in ca mäni kiɛn cum. Cɛ kɔn jiɔ mi dan nuɔrä. Bä kulɛ ben kä message in ben, kä news in ben. Cɛ jiɔ mi dan nuɔrä mi dan. Mi ciɛ jiɔ cɛ wä cuɔŋ. Bä rɔ rialikä. Tɛkɛ ben jɔw. Cɛ jiɔ mi dan ji̱ na cuɔrɛ diɛɛr yɛ nuɔrä. Tɛkɛ ben jɔw. Sara mal mi di lɔŋ. Cɛ cuɔrɛ diɛɛr mi dan nuɔrä tɛ ben jɔw mi gɔaa. Bi lɔ jun tɛ. Cuɔrɛ lɔ jun ci bi pɛn ɛ ca na juc kä Kobe kä ca na juc rɛ lɔ kä Kɛliw kä Wuror kä ni kä ca na juc. No ka na ka kä juc. Bi na di lɛ wä rialikä. Nuɔrä la jɔl a gaat kä wuɔc. Mi tɛkɛ mi go̱o̱r mi tɛkɛ ko̱r mi cɛ ŋa̱c cɛ ku tɛkɛ ko̱r mi gɔaa cɛ ku lɔc dɛn ko̱r. Bɛ gaat ku wec kɛnɛ man. Bɛ gaat ku jɔl a wec kɛnɛ man. Bɛ ku bɛ gui̱n ɛn gua̱n tɛɛr. Cäŋ a däman kɛ gat wala jiök wanɛ dua̱a̱c raar. Ci na dua̱a̱c rɛy gan. La jiök wanɛ dua̱a̱c raar. Mi ci na mam kä Nasir. Mi ci gaat bok kɛnɛ man. Mi ci na mam kä Pangak. Ci gaat bok kɛnɛ man. Mi ci na mam rɛy lɔ kä tha, rɛy lɔ kä Kɛliw man ɛn Kobe. Ci gaat bok kɛnɛ man. Ci na na kɛnɛ man. Ci thuɔn a waŋ. Ci na waŋ rɛy dhɔaar. Ɛ wä nuɔr, kärɛ ko̱r kärɛ ni dhɛ muk gɔaa ni dan. Mi cɛ ku bɛ ŋa̱c ɣöö ca ku naŋ ma pɛc kɛn man naŋ kɛ gaat, ŋuɔ̱t kɛ man, ŋuɔ̱t kɛ gaat. Ci nuɔɔr cɛ rɔw rialikä. Jɛn cɛ nan kɛ bur car. Ama nɛn ji̱ käny ca rɔw rialikä. So cuɔrɛ guic ni ɣöö nɛnɛ, a ko̱r mɛ cɛ thuɔ̱k ni dan, cɛ jiök ko̱r kan a thuɔ̱k, ko̱r kuan lɛ tuɔ̱k ni jɛ. Cɛ jiök ko̱r kuan lɛ tuɔ̱k ni jɛ. Cɛ rɔ nyini ti jɛ na mɛ ŋuan ya ben ti, Kobe cɛ pɛn. Kä ci pɛn ɛ Kobe kärɔa. Ana ci la bi dɔ̱ŋ pɛn ɛ Kobe kärɔa nɔ. Ɛ kɛn kuɔl ɛn Babilɔn yɛ ci pɛn ɛ Kobe kärɔa. Cuɔr guic nɔ ci Kobe kärɔa cɛ pɛn nɔ. Ɛ raan ci guic nɔ ci Kobe ɛ cɛ pɛn. Mama Mual Dial, thank you, ci bä raar cɛ video du cɛ guic. Ɛ ta piny nan ta guic dɛ video ta liŋ dɛ. Kä thiaŋ bä cɛ ker nin kɛ wuɔr di mi ca ŋä jɛ kɛ message dhɔl cɛ video nyandɔ bä cɛ bä guic bä. Ɛ jɛn ɔ dɔ̱ŋ gat kur ɛ jɛn kan niɛn mi cɛ bɛ raar, but ɛn ni ram mi ci bɛ raar cɛ video ni cɛ niɛn. Mi cɛ ŋa̱r music ɔ te gat ni dee music dee ŋa̱r but gat tɛ tɔyɛ. Mi nan dee bɛ lar ɛ ɣöö di. Ba bɛ rep ni yɛ ti kɔn i̱ cia kuɛn ti a lar Mama Mual Dial kɛn dial kɛn gua̱thkiɛn ti kɔn ca lar nyandɔ kɛn gua̱thkiɛn. Tɛth lɔaac ŋotdɛ kä ŋa? Yes, lɔc ɛ tɛth ɛ gɔ ca Kobe a käp. Lakin ŋotdɛ wɛ wä nhiam. Mun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan, cäŋ biaŋä nɛn cä duth ɔ. Ci mun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thil nuɔ̱ɔ̱rä ya kɔ, kä cɛ thil jaŋ mi ya kɔ. Ci ni di kɔn nakä na ca kä clean. Bä duth. Cäŋ wa duth na gat do̱o̱dɛ bä duth. Ci bum ni wä bä duth in ta̱t imɛ. Cäŋ wa duth na gat do̱o̱dɛ bä duth. Cäŋ wa duth na gat nyaatdɛ bä duth. Cäŋ wa duth cɛ la wut ni nhial rɔ taŋ kɛ ci mun nuɔ̱ɔ̱rä ɛ cɛ gɔaa bä duth. But ŋotdɛ. Ŋot duth bä duth. Bä duth, bä music duɔy, bä kac, bä lɔcä tɛth, bä la kac ɛn a math a cäŋ ca dhal, a cäŋ bä kac wä kuruth kɛ ca ŋa dhal a jal cäŋ kɛl a ci mun nuɔ̱ɔ̱rä. A cɛ gɔaa ɔ. Cäŋ dial ni jɛ lam na dial kɛ jɛ lam ni nɛ math ni nɛ. Ta̱a̱ nyuurä bɛ lɛl ŋa̱c jɛ. O gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ win ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ win. Ko̱r ɛmɛ bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba win ɛ kɛn. So ko̱r ya win kä Kobe, Kobe ca käp. Kä cɛ Kobe kärɔa na bi pɛn ɔ. Liɛpä jɛ njuɔmɛ kɛɛliw. Kɛ payɛ mɛ kɛɛliw liɛpä jɛ. Bäkɛ kɛ ben ma ko Nuɔr mɛ ben ci cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Nuɔr cɛr ɛ piu. Mɛ ben kä ji̱ cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ nɔ Nuɔr mɛ cɛ ben kä ji̱ cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Mi cɛ ko̱r mi cɛ tɛr ta lar ji̱n cɛ jiɛn kɛ lar ji̱n ma ci ko̱ran cɛ thuɔ̱k cɛ lar jiɛn Nuɔrɛ. Yɛn ni kɔn tiakä Jubɛ ti kɔn in kɔaar rɔɔdun cia ŋa̱cni ɣöö cakɔ Kööb clean, cakɔ Waat clean, cakɔ dhɔr in cɔal Nyirɔl clean, cakɔ jɛ clean ma Yot, cakɔ jɛ clean ma Jidhirɛ, cakɔ jɛ clean cia clean ma gɔaa, cakɔ clean ma Bintiu, cakɔ clean ma gɔaa dhial ka yɛn. Ka yɛn. Karɛ ko̱r karɛ ni nɛn. Yɛn ɛ kɔn mɛr kɛ yɛ yɛn ja̱ŋ ti kɔn ca mɛr. Ɛn wä ti kɔn wor kɔ miɛth kɔn bakɔ clean bakɔ joy ni diaal bakɔ ai wä joy bakɔ White Army joy bi wä thil White Army. Wun ka yɛn ɛ White Army dap kɛ ni jɛ yɛn cia nɛn nan mi cɛrɛ kɛ nyaŋ mi cɛrɛ kɛ ley mi cia nɛn nan mi kuɛ kiɛt mi cia ku nɛn. Joy rɔŋ video ni cia kɛ nɛn yɛn ji̱ Jubɛ. Kä ŋut ɛ bäkɛ play ɛ ɣöö ta̱ ŋa̱n in video in diaal bäkɛ play muɛŋ kɛ tham bäkɛ play nyiŋ kä la lial kɛ na math la jɔal ŋɔak kɛ duenä bäkɛ play kɛn diaal. Bia ŋa̱c ɣöö gaat Nuɔrä mi ca duɔl lo̱o̱k kɛn ti mɛr kɛ yɛ ti. Cikɛ Nuɔrä ti diël ŋa̱c kɛ rɛy Nuɔrä. Cikɛ Nuɔrä diël ŋa̱c kɛ ciaŋ Nuɔrä ti mɛr kɛ yɛ ti cäŋ ŋa̱c ci raan dui̱t raan kɛ digin wä bor kä raan piɛth rɛy Nuɔrä. Kui̱ yɛ ciaŋ Nuɔrä wä Nuɔr ko̱rä tɛɛdi kärɛ Nuɔr kärɛ study. Ɛn ni kɔn jiök yɛ walai banɛ kɛ juɔc banɛ ɣa̱c kɛ juɔc no̱o̱ŋ Uganda ba kɛ bo̱k, yes, bikɛ bo̱k ni walɛ bikɛ bo̱k run kɛ nhial bikɛ bo̱k muɔlɛ ba ŋu lɛlɛ kɛn cɛn kɛn kɔn ba Nuɔr luäŋ kɛn. Nuɔr cikɛ dual ni dɛ ba bɛ ci dual ci dual kɛ jɛ. Cɛ mu la nɛn in cɛn cɛn ca kɛ juɔc kɛ dɛ ba bɛ i̱ ba kɛ juɔc kɛ tɛyar kɛ nhial ka yɛnɛ. Ni jiök kɛ yɛ kɔ luth nɛn Kuoth. Nuɔr ram luth kɛ rɔadɛ Kuoth ko cɛ Kuoth nɛn. Ram luth kɛ rɔadɛ a Kuoth kɛnɛ Cɛytan nɛy ti ci nɛy kɛ nɛn kä ci nɛy kɛ ŋäc ci kɛ nɛn luɔth kɔ. Ko Cɛytan kui̱ yɛ wä dee wä ku bä na dee gat du bä na ciɛ nɛn du nɛy bi nyieen jɛ. Kɔn Nuɔr mi nɛn ni Cɛytan dee nɛ nyieen kɛ Cɛytan. Kɔn Nuɔrä mi nɛn ni Cɛytan dee nɛ yiëëth kɛ jɛ. Kɔn Nuɔrä mi ŋäc nɛ yɛn gua̱dɛ Kuoth dee nɛ wä thieen Kuoth ŋun nɛ ŋu jiäk ɛmɛ ci dee dual. Dee nɛ wä thieen Kuoth Kuoth ŋun nɛn tuɔɔk nɛn ɛmɛ. Cakɔ dual kɔn Nuɔrä lar kɔ lar kɛ yɛ mi kua dual jɛ Kuoth wä ca gua̱dɛ ŋäc kä ca yɛ nɛn. Jɛ luɔth kɔ jɛ mal yɛn luɔth kɔ jɛ Kuoth ba rɔ guɔl piny gua̱n di̱t gua̱n di̱t ko ca kɔ nɛn kä kuay kɔ gua̱dɛ. Kä jɛ nɛ yiëë mi jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ ram luɔth kɔ kä rɔadɛ jɛ lar luɔth kɔ ni Kuoth. Luɔth kɔ ciaŋ mi gɔaa. Ko Kuoth ɛ ciaŋ mi gɔaa kɔ luɔth kɔ ciaŋ mi gɔaa. Kɔn luɔth kɔ ciɛn kä wä ba i̱ ciɛn raan wä bä bä ni kua kar gan kä wä ji̱n ɛ ci mi jiɛ kɔn cäp. Ɛn ciɛn kɔn luɔth kɔ kuël kä wä ci duran ɛ ciɛ kual ɛn la bä nuɔr ɛ kuël ci kɔn ɛ kuël. Ŋa̱c kɔn a mac but kɔc kɔ kuël. Mɛ ba duŋ ba kɔn naŋ kɛ ji̱ ko̱r ni wandu. But kɔn dhal kɔ luy na dhal kɔ kuël. Cä ŋa bä ci wä nuɔr ya wä kual ca kual a wa mac ni kɛ ɣɔk ca kual kɛ. Bä la bä ciaŋ nuɔr ca wä bä kual kɛn ca kual a ɣɔk mac kɔn kɛ. Jɛ kuan kɛ jɛ bɛ gɔw kɔ jɛ bɛ cäŋ cäŋ jɛ bɛ jɔk cɛ wä kɔ bä mac. Lal cɛ wä cɛ wä bä mac jɛ ba kɔ nyɔ gur ba kɔ nyɔ mac. Ko ŋäc ni yɛ mac ni jɛn. Ca kual a yal kɔ duŋ jɛ bɛ wala duŋ jɛ bɛ mi di̱i̱t nɔ. Cäŋ cɛ ben cɛ kɛ bɛ kual a ɣɔk nuɔr yɛ kɛ bɛ kual yɛ kɛ bɛ kual ba wä jɛ bɛ kual. Ŋäc ni yɛ cɛ kɛ naŋ a ɣɔk. Ba kɔ cɔl yɛ kual lakin kɛ thok dɛ mi ŋäc ni yɛ cɛ jɛ bɛ cɛ ɣɔk bɛ jɛ bɛ cɛ ben cɛ ɣɔk bɛ mac. Ba wä ba kɔ lɔ nyɔ mac kɛ kɔn ŋa̱c kɔ mac. Lakin kɔn ca kɔ nyiran kual. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ca kɔ nyiran kual. Ca kɔ nyiran ca kɔ kual. Jɛ lar kɔ yiɛ gɔaa. Kä ca kɔ ran luc. Kä ca kɔ ran dhɔm. Jiök ran ban nyi ca kɔ ran la dhɔm kɔ ba kɔ dhɔm kɛ jɔkɛ ba kɔ päl kɛ jɔkɛ ca kɔ ran dhɔm rer kɔ ji̱ ko̱r. Cia ŋäc ni nuɔrɛ ni ti kɔn ca mɛrɛ kɛn kä Jubɛ wala banɛ kɛ lɛl nɛnɛ. Ɛ mɔc na ŋa guɔr banɛ kɔ jiök gueth mɛnɛ ɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱c. Kuec kɛ cia nuɔrɛ min thuɔk kɛn. Ko nuɔrɛ cɛ thuk nɔy. Cɛ thuk kɛ thuɔk nɛn yɛ mi thuk cieŋ na ca nuɔrɛ nyɛ na nɛn ra jiɔ na wun ka̱c na joc mi ji̱ yɛ pan nɛ jɛ cɛ ra pan nɛ jɛ wun nɛ nɛ ti thim ya ka kɔn joc kɛn. Ɛ rɔ nyin kɔ ca kɛ lat ci ni kɛ lat nɛnɛ ca bi ba mɛ lɛl run ba lɛl nɔ. Ca kɔ päl. Ɛn täädi mɛ jiɔni yɛ cɛ pɛn ko̱o̱pɛ kärɔa. Ci tɛth ni lɔ ji̱ ko̱o̱pɛ kärɔa kɛ ŋuanɛ ko̱o̱pɛ kɛ wunɛ ko̱o̱pɛ nɔ cɛ pɛn ko̱o̱pɛ kärɔa. Cɛ duth thin bɛ pɛn rɛy nuɔr kɛ lo cɛ duth thin. Cɛ duth thin in jaŋ. Ɛ jɛ nɛnɛ rɛy nuɔr kɛ lo bɛ pɛn cɛ kua kɛl ni ci pɛn nɔ. Cɛ ko̱o̱pɛ kärɔa ni ci pɛn nɔ. Bikɛ pɛn rɛy nuɔr gua̱th diaal bikɛ pɛn. Ɛmɔ nɛrɛ ja̱a̱n bɛ bɛ te gua̱th ti bi pɛn thi̱n. Soon bia jɛ nɛrɛ ja̱a̱n cɛ pɛn. Nɛrɛ ja̱a̱n puɔ̱ny ni bia nɛn cɛ pɛn. So jɛn bap lar jɛ yiëë wunɛ ni kä pɛn ɛ ko̱o̱pɛ kärɔa. Bɛ pɛn ɛ South Sudan anɛn kɛl ɛ South Sudan bɛ wunɛ yiër ko ca tuɔɔk kɛn. Ko ca man ŋuɔ̱t. Kä ya gaat ŋuɔ̱t kä bikɛ jiɛɛn wal ba Uganda nuni wal bi bä bok ŋäcni yɛ. Ɣöö Uganda ba nuni wal bä bok ŋäcni yɛ. Tayara ɣöö kä cikɛ jiɛɛn, gua̱a̱ cikɛ jiɛɛn thi̱n ŋäcni yɛ. Ɣöö tayara kun cikɛ jiɛɛn ca kä pikɛ gath rɛy bär cia bär yɛn bär cia rɔ pär go̱r mi cia thar ŋäc. Yɛn bär cia rɔ pär nuŋ rɔl lɔrä. Yɛn bär ca wä mɛrɛ ja̱a̱ŋ ca naŋ rɛy rɔlä. Yɛn tɛ̈t ca mɛrɛ ja̱a̱ŋ ca naŋ rɛy rɔlä. Run kɛnɛ muɔlä bi wɛn yɛn. Ku ca naŋ rɛy rɔlä ku cia mɛ wä ɛn ja̱ŋ miɛt kɛ yɛ kɛn nuɔr ti kɔn go̱r kɛ miɛt mɛr kɛ yɛ kɛn lɛl nɛ kɛn ɛn na lɛl nɛ kɛn ɛn na. Raan mɛ kui̱ jɛ. La go̱r guut dɔɔk ni ti di̱t bikɛ thiec nɛy ti bä nyieny kɛ ba iluɛ. Ci ɛn tɛ̈t mi nyuur kɛ di̱t kɛn tɛ̈t mi la tɛ̈t jiök kɛn kɔn bi ni nyieny wä dee kɛ jiök yuɔr nyieny kɛ nuɔrɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö wa loc kɛn wa lɛ nuɔrɛ bɛ jiɛ. Yɛn bär mi yɛn bär yɛn bär ti yɛn bär nyin ti ni pay ben ti amɛn yɛ ja̱ŋ ti mɛr kɛ yɛ kɛ politik wa banɛ köp wä käp banɛ wä wä thin. Wunɛ mɛr ni rɔɔdun. Wanɛ pan kak wä käp kɔn ja̱ŋ banɛ loc ni wunɛ mɛr ni rɔɔdun. Banɛ bin ti wä käp wunɛ mɛr ni rɔɔdun. Nɛnɛ cɛ kɛ nyan ma liŋlith. Cɛ liaŋ ŋän rɔɔdɛ woŋ ŋän nuɔɔrɛ liaŋ rɔɔdɛ kɛ lan jɛnɛ cɛ kɛ nyan ma liŋlith. Mɛ ŋur kɛ tɛk kɛ na dɛn tɔaŋ. Lar kɛ motivation wun ti a riɛk. Yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ji̱ jumi bä lar yɛ. Mi dan dɛn a ruɛy. Duŋ thil cia män ŋuɔ̱t kɛnɛ gaat kä cia na bo. Mi cia päl jɛ nan cia wä gaat ruac mɛ. Dɛn a ruac. Duɔɔr mi bä lar ciɛ duŋ Gat Macar. Thaŋ ŋa̱c ni ɣöö mi ca Gat Macar ku lony ɛ cɛ ku thuɔ. Ɛ mi ca Puɔt Kaŋ lony cɛ ku thuɔ nɔw. Gaat nuɔrɛ diaal bia kɛ lony. Ma nɛy tëë cia na bia lar mi na ɛ na. Bia lar nɛ yɛn ciɛ bi lar kɔn. Mi na kä yɛn na bia luiɛ lan yɛn ciɛ bi lat kɔn. Cuɔr wul bɛ kɔ cuɔ̱ŋ in cɛ rem ca luny ni wala kalas cɛ kɔ thuɔ bi gaat bi kɛ wä nyuur bi kɔ bɛ luny thin. No, it's not. Tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ruac kɛ last week wala kɔn Riek Machar jɛ nɛn kɔ canɛ kɔ juɔc nuɔrä Riek Machar banɛ kɔ kumɛ te di pany kɔ ci kɔ thi di Bor kɔ ci kɔ thi waya mi banɛ kumɛ na Puɔt Kaŋ na gal yɛ banɛ kɔn kumɛ kɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ te mɛ ŋäc yɛn ɛ puc in. Te mɛ ŋäc yɛn ɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ te mɛ ŋäc yɛn ɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nuɔɔr mi cɛ wä cɛ rɔw rial cɛ gaat woc ko̱rɛ. Ɛ ɣöö cɛ thuk ŋäc yɛn ɛ. Luk ni ko̱rɛ gan. Gaat kɔ kɛn män ma nɛn kɔ la biakɔ bä tiam kä biakɔ bä juɔc kä bi na jiɛm na rɔ̱ din wuɔth bi na ka jɔw bi na mulel bi na din tiɛ jɔw. Ca juɔc ni kɔ. Luk ni ko̱rɛ gan. Ko̱r nuɔɔr kɛ kuay. Nuɔɔr la tɔw ni kuay kɛ. Cɛ jiök cɛ ŋan cɛn kuay bɛl a tɔw ni kɛ cɛ lar yɛn gisɛ mɔ. So yɛn cuɔrɔ but nɛnɛ. Ɛ cia na juɔc karɛ kɔn juɔc. Mɛn bia duee na mac rɛy Jubɛ go̱rɔ bia na mɛ tadi ba mɛ ko thor rɛy Jubɛ thol la nyin kuɔr rɛy Jubɛ. But mɛ nuɔr a rɔ mɛ a lat. Mac biɛ bɛ käp kä wun wärä a lat. Lar ni yɛ lar ni di kɔn te kä Jubɛ. Ca kä kam yɛn a wal. Ni te kä Jubɛ ca kä kam yɛn a wal. Naakɛ palɛ kɛ ca kä kam yɛ. Ni te kä Jubɛ ca kä kam yɛn a wal. Näk yɛn kɛ palɛ kɛ duayɛ kɛ lɛalɛ kɛ di ci nɛ kɛ pal yɛ ko ca mɔ kɛn bikɛ te wuni. Ca kä pal yɛ. Tëëdɛ diɛn. Cakɛ pal ni kɔt ku juak pal cɛ ŋuan kɛ kui̱ kɛ bakɛ nyɔ dap ko män wä dap kɛ. Ni ti kɔn tekɛ Jubɛ cakɛ pal yɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋ jɛ gɔaa ni kɛ thok nuɔrä. Ni ti kɔn tekɛ Jubɛ cakɛ pal yɛ. Ma thiathin kiɛn ma politician ni kiɛn ram mi te kui̱da ram mi ci te kui̱da cakɛ pal yɛ nakɛ. But gua̱a̱ bakɔ nyuɔrɔ. Bi pɛn ɛ cuɔrɛ. Gua̱a̱ ba la nyuɔr kɔ mɔ kɔ nuɔrɛ bi la kɔn pɛn ɛ cuɔrɛ ka kɔn ɛ cop thi̱n. Mɛ cɛ la di mi ŋa̱th ɛ jɛ. Wɛrɛ bakɔ la nyuɔr kɔ mɔ wumɛ bɛ thi cuɔr. Ja̱ŋ bi thi kuɛ̈ɛ̈. Mark my word. Bia jiɛ ruac la di mɛ cɛrɛ ma ŋa̱r ɛ jɛn cɛrɛ ma ruac ni jɛn cɛrɛ mɔ ni yɛ threat ca mɔ ni yɛ threat. Ja̱ŋ ni mëë cia tuur rɛy lɔ kä cia na ŋuɔr kä cia tuur kä Nathɛr cia na waŋ kä cia tuur Pangak cia na bo bia thi kuɛ̈ɛ̈ ja̱ŋ. Cia gaat ŋuɔr kä yio̱o̱t ja̱ŋ bia thi kuɛ̈ɛ̈. Nuɔ̱ɔ̱r di la duɔ̱ɔ̱r di ŋa̱c nɔ kärɛ ji̱ nɛn. Di ŋa̱c nɔ kärɛ liŋ. Di ŋa̱c nɔ kärɛ guic. Di ŋa̱c nɔ muɔ̱c ni terrorize kala jiɛn bɛ dual kä ŋa̱c nɔ, it's not. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dual nɔ. Nuɔ̱ɔ̱r dual a luth ni Kuoth jiɔ ji̱. Kä nuɔ̱ɔ̱r luth ni ciaŋ mi gɔaa. Min puɔt di nuɔ̱ɔ̱r la puɔt ni ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r ciaŋ te wä mal jɛ la puɔt dɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ja̱ŋ te wal te ŋa̱c kɛ thuɔ̱k Duŋ nyɔɔr ɔ jiɛn a bɛ liɛr rɛ pany ruac jɛ bi ji̱th kɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa kä bɛ liŋ kä bɛ guic a gɔaa. Dee jiö mi lɛ riɛn mɛ cɛ kɔn bi naŋ. Nuɔr pua̱r yɛ mi yual a mal. Ja̱ŋ tëë wal mi käny kɛ raar a pany rɛy kɔk ni kiɛn dee jiö nuɔr ca puɔt kɛn ya cɛ pɛ yɛn ji̱ ri̱c mɛ. Ja̱ŋ pua̱r nuɔr pua̱r jɛ mal. Kɛ ruac mi gɔaa. Jiɛn a bi nuɔr kulɛ puɔt. Nuɔr mi ci jiɔ tanɛ kɛ mal biɛ puɔrɛ bɛ nyuurɛ piny. Mi nuɔr jiɔ bantɛ mal kɔn ji̱ lan jiɛ bantɛ kɛ peace. Nuɔr biɛ puɔr bia nyuurɛ piny. Jɛ la puɔt ɛnan cɛŋ bia rɛ mi car jiɔ wanɛ kɛ peace, wanɛ kɛ peace agreement bia rɛ puɔt. Rɛ la puɔt yɛn kɛ peace agreement. Cia la puɔt puɔ̱nydɛ ko̱r. Mi yan jɛ cia yɛn rɛ puɔ̱nydɛ cia yɛn kɛ ko̱r wiaa kɛ nhiam ko̱r yan jɛ kɛ peace agreement. Nɛ ti ja̱ŋ pɛl pɛl ŋa̱cä jɛ kɛn yiɛn riɛk kɛ peace agreement riɛk ca yiɛn kɛ ca wä nɛ nɛ ɛ ko̱r nɔ. Cia dee jɛ riɛk ma car ma ko̱r. Puɔt kaŋ cia dee jɛ ma ko̱r. Gatwec cia dee jɛ ma ko̱r. Gatwec Lampo cia dee jɛ ma ko̱r. Kapɛ na kɛ peace. Jɛ nɛ kapɛ na. Derɛ ku ŋa̱c bä ni ti mi ci dee kɛ käm ni kɛ peace a gɛr peace thim bikɛ luaŋ. Thim bia käm na cuɔt wä mɛri kɛ ko̱r puɔ̱nydɛ bia mac duet bia kɛ no̱o̱ŋ a tayara bia no̱o̱ŋ Uganda bia no̱o̱ŋ Kenya bia no̱o̱ŋ a nuɔr puɔ̱t ka yɛnɛ. Nuɔr ca puɔ̱t kɛ ko̱r ɛ wur mi ca puɔ̱t kɛ ko̱r. Tɛkɛ ji̱n puɔ̱nydɛ tɛkɛ ji̱ rɛy riɛmdɛ wä nuɔr cɛ nuɔr te mɛr kɛ mi ca la puɔ̱t kɛ ko̱r. Nɛ America mi la wä na thin bi ram wä na Africa lo ni ciaŋ America mi mi cɛ cɛ ciaŋ mi jiɛ kä America mi ni America mi ci na diaal ben thin ca ra pal thin piny jaŋ ci kɛ jiɛc kɛ ni jur diaal ci kɛ jiɛc Congo ni ca kuɔn jiɛ kɛ nuɔ la jiɛ bɛ ba mi kuɔn America mi bɛ loc na Africa. Nuɔ la jiɛ yɛ bɛ ba piny kuɔn America mi bɛ loc na Africa. Nuɔ jiɛ kä Europe bɛ loc na Africa. Riek Machar mëë jɛ mëë dan tɛkɛ degree duŋ jaŋ dee nyuur jɛ mi nyun al dɔa de al dɔa jiö dɛŋ dee wä ŋän bä lan degree dä ma ŋän PhD bi ŋi̱i̱n ŋän dee lɛl nɔ Riek Machar. But nuɔr kɛ dhɔrɛ cɛ dhɔrɛ bäny piny nuɔr. Jɛ lar yɛ gɔaa nuɔr cɛ dhɔr bäny piny. Nuɔr lo̱k ɛ ya̱a̱. Wä ba ya̱a̱ bɛ la yak bɛ la lär adiɛn ca nhɔk ɛ nuɔrɛ. Nɔnɔ cɛ kulɛ ŋäc yɛn a. Nuɔr ca yak. Nuɔr lo̱k ɛ ya̱a̱. Nuɔr cäŋ ni cieŋ ya ithin ciek bɛ ciek jiɔ forget it. Bɛ wee cäŋ. Bɛ ciek jiɔ bä bi ŋuan bä wuli wicar. Ti zak la wee ni wicar. A liŋ ci na dak America bɛ ci na jiɛ lo na ya nuɔr. Bi cɛ cie ba ya ki cɛ ciek nuɔr mi cie ba ya wur bɛ wur jiɔ ye. Gar mara can däk piny ko lo ya. Mi ni ciek nuɔr cɛ ya nhɔk. Kɛnɛ wun nuɔrɛ cɛ yaŋ bia ku lo dɔŋ ni mɛ la däk kɛ na kɛ America bɛ däk na kɛ Australia wä na kuɛ nuɔrɛ kɛnɛ no lo kɛnɛ ya. Nuɔr lo humiliation. A cäŋ bɛ wä li̱w ni kä Africa nuɔr lo humiliation wun nuɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Kä ciek nuɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Ni mi ti na Khartoum ca la biey ni kɛ ŋun mɔ yu ca nhɔk la wä ra lär kɛ yomi kɛ puɔ̱nydɛ kɛ buɔ̱m lo ɛ ya. Nuɔr cɛ ya cɛ nhɔk jaŋ. Ca ɛ mɛ lɔra kɛn nuɔr ti kɔn iŋac ki ti go̱r kɛn mi̱eth ɛ kɛn banɛ kɛ ya nuɔr mɛ nɛ rɔ nuɔr lo ɛ ya. Cɛ kam example ka America ŋunɛ. Ca ben kä America la bä raan bɛ jiɛn kɛ America bɛ kɛ ba̱ny piny kuakɛ diaal ma thor bilɛ bɛ kɛ ba̱ny piny. Yi la rɛ history kɛl mi kui̱ yɛn kɔn te kä Africa. Karɛ kɔ liŋ kɛ dɔŋ cɛ liŋ kɛ dɔŋ cɛ kɔ lat dɔŋ cɛ kɔ lat cɛ kui̱ lat bal bɛ lat yɛ. Mi pay na ben America mɛ kä state mi kualɛ thin jɔal Iowa mɛ. Mi ca cɛ mi dan liŋ lith kɛn ti yɔl Mexico ti a thin ti ya cual Spanish ni yakɛ na kɛn gueth lɛnɛ. Yakɛ na kɛn gua̱th länä. Mëë ci gaa nuɔɔrɛ ci kɛ wä lät kä mi alɛ peri wänɛ mɛ. Cäŋ kɛl bɛ thur in peri bɛ nyuɔth kɛ nyin history mɛ bɛ nyuɔth cäŋ kɛl bä nyuur thin kɛ thur bit bɛ nyuɔth yɛn peri. Peri Iowa. Kä Tyson ca gämɛ cäŋ walɛ mɛ ca nyɔk ga kɛ thin ca lat alɔŋ na. Mëë ci nuɔɔrɛ ben thin mëë ca lat nuɔɔrɛ. Cual jɛ IBP. Ŋa̱ckɛ jɛ nuɔr ruac tini kɔn te kä Iowa te kä Nebraska ŋa̱c jɛ nuɔr diaal. Cual jɛ IBP. La lä nuɔr thin. Iowa beef la lä nuɔr thin. Cuɛ wun thin a nuɔr bɛnɛ kä Texas bɛnɛ kä Arizona bɛ around United States. Cuɛ nuɔr cuɛ wun thin kote yio̱w ti kɔw. Ko nuɔr ɔn guam free thing la yio̱w kɛ thin. Lar mɛ bɛy mi la kin yɛn temɛ ni jɛ ni riŋ nuɔr yɛ jɛ kin jɛn. Te gat a kui̱ duel gɔr ko mi gɔr gat kɛ thilɛ mɛ kɛlɛ kin jɛn la kin mɛ ciɛ kɛrɛ ni wɛ an te wal. La wur yɔl ma gany panɔam ni. Na dual cuɔ dɛɛŋ ni. Garɛ diaal. Garɛ Bintiɛw diaal. Garɛ Pangak. Cuɔ na diaal wä thin. Kɛrɛ ni wɛ an thin. Ka IBP. Mëë cu ba nuɔrɛ yakɛn. Kɛl kɛ rɔadɛ. Na lo̱k wä nuɔrɛ. A bi pik kä na nyuur thin mɛ cäŋ walɛ. Ta pɛɛri thin nuɔr mi ri nyɔk wä thin mɛ ruac nɛ pɛɛri thin nuɔr mi ri nyɔk wä thin mɛ ruac nɛ thin nuɔr mi ri nyɔk wä thin kä pɛɛri. Mi jiɛn thin nuɔrɛ kɛ lɔ jiɛ. Mexico ni nuɔr lo̱k wä biɛ cäŋ jiɛ. Mexico la parkɛ thɔr män kɛn kä parkɛ thɔr na kɛn kuca ri jiɛ parkɛ thɔr män kä parkɛ thɔr wunä kɛn kɛn Mexico ni. Pärkɛ thär män, pärkɛ thär wunä kɛn Mexico ni. Ɛ ŋa̱riɛn. Ɛ ta̱a̱diɛn, ɛ culture yɛn. Cakɛ jɔn wur culture mi la pärkɛ thär wur mi ci nɛ nhɔk. Mi pärkɛ thär män wur cuɔt thär nɛn ɛ pär, cuɔt thär män nuɔrɛ pär. Ca liŋ ɛ kɛn. Cäŋ ɛ wun wur Mexico kɛ mëë jɛn ɛ pat thar wun nuɔrɛ nɛn. Cu gat rɔ kueŋ ni diɛn thakiɛn ɛ kɛ piny. Thakiɛn ɛ kɛ yuɛ kɛ ca piny. Mi wëë luny jɔw. Cuɛ Mexico yuɛ mi cɔal piɛm pat. Nɛ, cuɛ pat nɛ, kɛ piɛm pat. Mexico yuɛ muɔn bi cuɔ ka̱a̱c. Yuɛ muɔn bi cuɔ ka̱a̱c ciri, jɛ Mexico yuɛ muɔn mi rɔ wat. Ka̱a̱c ni cuɔ kɛ. Wä Mexico ni diaal ben kɛn riŋ kɛ nuɔrɛ, cuɔ nuɔrɛ ka̱n thakin. Kä muɔc rɔ kɛt. Mexico ni wakɛ lut. Cuɔ kɛ duec mɛrɛ yelɛ. Pal lut kɛ company, wä kɛ duec mɛrɛ yelɛ Mexico ni. Ca luɔŋ police. Kɔkɔ duec mɛ rɛy yel duec kɛ Mexico, duec kɛ rɛy Mexico, liŋ rɛy Mexico jɛ rɛy jɛ rɛy wur mɛ, wur Spanish yɔr jɛ. Ca ŋɛn Mexico, Puerto Rico, ŋu, wä duec dial. Kɔkɔ duec juri kɔn tekɛ peri kɛn. Kɔ kɛn ɛ kiɛ luaŋ thin. La ba̱ny kɛn ɛ cieŋ. Cieŋ mi ca jur raan mi te kuak kɛ diaal thin cɛ cieŋ mi nyuɔr thin ɛ mänä bɔw ni mänä ŋun la ba̱ny kɛn ɛ piny ŋɔa diaal riɔp. La luth rɔ thor biɛl ni ciek. Mi kun a la moc ɣöö Nebraska. Bi tha̱a̱ŋ na ɣöö ni South Dakota. Bi nuɔr bi dɛ piny ka Iowa. Peri wä päl nuɔr ma cäŋ walɛ mɛ kɛ ciany jiɛ. Ku muɔc kɛ ticket na police ni. Wän raan gɔŋ rɔ ba imuc ticket na police. Luny nyin jɛ ba imuc ticket na police. Nyaŋ kɛ yio̱o̱k kiɛn ci wä cɛ bi gɔaa ciaŋ mɛ. Cukɛ wä. Nuɔrä ka luc peri nyɔm ma cäŋ walɛ mɛ. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ mëë cɛ nyuur mëë cɛ jiɛ thuɔɔk puc mëë ca kuën kɛ mëë lokɛ. Sa jiɛ mi nhial ya 1999 ya. 96, 99. Mëë ca cä mëë ci kumɛ ku bi nyuur kä rɔadɛ. Mëë kumɛ ku bi nyuur kä rɔadɛ garɛ. Nuɔrä mɔ ŋum lap tin ca nuɔrä lokɛ ciany jiɛ kɛn. Giɛ cɛ tuɔɔk mɔ, cɛ tuɔɔk kä Tennessee bä. Ca John wä lo̱k ciany jiɛ kɛn. Nuɔr cɛ ciany jiɛ cɛ nhɔk. Ca kä bi jiɔ cim ŋal nyaŋ kua nɛy ti ya no̱o̱ŋ ti ca ciany jiɛ ya nhɔk kɛn. Nhɔk kɛn ni ciaŋ mi peaceful. Päl kä kɛ ciaŋ ni ca ibi gɔɔk kɛn. Mi a liŋ ɛ governor ɛ ji̱ Nebraska, la bi state of, nɛy ti kɔn cäŋ Nebraska, state of ca kä jiɔ nɛy ti kɛ nɛy ti peaceful, nhɔk kɛn ni ciaŋ mi gɔaa kɛn cuɔrɛ kɛ bother. Nebraska ca i̱ pän moc ti kɛ lɔrä kä Nebraska. Nuɔr tɛnɛ kä Nebraska. Mi kulɛ a liŋ ci nuɔr ci wä ma Nebraska. Mi wä kɛ nothing. A ciaŋ gɔy kä ji̱ Nebraska. Ci wä ni kɛn thi̱n kɔ Nebraska le nyɛ Iowa. Is known nyɛ is known te kä Iowa. Ɛn nyɛ is known te kä South. Te is known gua̱n diaal. Lakin mi wä kɛ Nebraska ciaŋ gɔy kä rɔadɛ. Thil ram kukɛ bother thi̱n. Gär kɛ lial kɛ nyin kiɛ lar kɛ lär kiɛn tekɛ mashakil nɛ kiɛn. Lar kɛ nyin kiɛ lap kɛn. Ɛ ciaŋ gɔy ni te na kä Nebraska liɛk jɛ Nebraska ŋuan ɛ nuɔr thi̱n, nuɔr ŋuan nuɔr thi̱n, ɛ ciaŋ gɔy ni te nuɔr thi̱n. Cɛ wä Nebraska leny kɛ state diaal nɔ. Cɛ Texas cɛ leny, cɛ California cɛ leny, cɛ New York cɛ leny. Lakin ɛ ciaŋ gɔy. Jɛ nhɔk kɛ nuɔr. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ gɔy, por jɛ kɛ ciaŋ gɔy. Mi ti kɛ ciaŋ gɔy, mi peaceful ni cɛ imuny mashakil ni. Daw mashakil ni kɛ kɛ ji̱. Peri, ya Tyson ca gä ma cäŋ wal ruac kɔn ya gä ciɛr kä mɔ kä Peri kä nyɛn the best ciɛr kä mi la ri̱ŋ mëë dan. Jɛr ŋuan ni nathin ca gä ma cäŋ wal mɛ. Ca gä Peri kä Tyson. Ca bɔkɔ ni South Sudan ya la pal kɛ ni jɛ. Ca ɣɔn mɔ Congo ni la pal kɛ ni jɛ. Kɛ wä ca la dɛ luɔ̱ŋ. Ca ɣɔn la wä ram ma bi wä thok duël bi wä lät kä Peri bi lät ba juɔc ni kɛ ji̱ Peri ba kɛ juɔc cia bi luɔ̱ŋ lät mɛ. Ci la ria kɔ la nuɔrä. Kä bi la kiɛn yuɔr kɛ piny on time. Pay ben ba ciɛn yuɔr piny ba thur bi anything yuɔr kɛ piny nuɔr on time. Lo̱k ɛ den nuɔr cɛ go̱r kɛ den puɔ̱ny lo̱k gua mɛ tɛk mɛ ca kɛl ni ca nhɔk nuɔr. Gua rɔ la ca nhɔk nuɔr. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ peaceful. Ciaŋ mɛ gɔaa ci dɛp. Cäŋ bɛ li̱w kɛ buɔth dee lim ni ji̱. Yes, dee te kuël kɛɛl, dee te cuɛr kɛɛl mi kual nyin a kɔ, lakin cɛ kɛn diaal. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ mɛ peaceful kɛn. Mi nhɔk kɛ ciaŋ bunyɛ kä Ethiopia. Mi kui̱ yɛn yɛn a. Bä ruac kɛ yɛn. Mi kui̱ yɛn yɛn a, mi nhɔk kɛ ciaŋ Ethiopia, mi nhɔk kɛ ni ciaŋ nuɔrä kä Ethiopia luŋu. Ciɛ wä ciaŋ Ethiopia leny ciaŋ ni kä no. Ɛ ɣöö ca kä päl kä Gambɛl tekɛ ta̱a̱diɛn. Ca päl kä Gambɛl thi bar mä birɛ bä kuany ɛ ŋɛn ɛ bä la governor. Ɛ ŋɛn ɛ bä la deputy governor. Ɛ kɛn kɛn ɛ bär kuany kɛn ɛ kɛn ɛ bär rual kɛn ɛ bär thi̱n ko̱ ŋäc ɛ bär. A jɛ nhɔk kɛ ciaŋ Gambɛl ɛ nuɔrä. Jɛ nhɔk kɛ ni rol buny ɛ nuɔrä. Ko̱ ciaŋ kɛ kɛ free ni ca kɛ ba dhɔr ɛ buny. Duŋ ciaŋ kɛ ciaŋ jɛ la bär kɛ ba kuny governor. Mä ba no̱ŋ la bar. Kä ba no̱ŋ kuäär bur la bar. Kä ba no̱ŋ kuäär dee la bar. Ciaŋ ci da̱a̱n ɛ wala Gambɛl. Cäŋ cɛ da̱k na wal ɛn Gambɛla mi nan. Bara cäŋ ci dhɔr Ethiopia dee te ko̱r na wal. Ethiopia dee te ko̱r na wal cɛ dee tuɔɔn te mɛ. Dee kɔn tuɔɔn na ko̱r a kä South Sudan. Ko̱n wä lɛ cɛn jiɛ. Lakin mëë ci bär a ŋa̱c, ci di ci kual a bär, mëë ci Ethiopia ŋa̱c la, ci buny a ŋa̱c, ca kam lat, ca ka pal lat yɛn. Ca ka pal cian yɛn, kɔ ci bär ca, buny ca ma ca kɛ ni go̱r kɛn, ca ka pal cian yɛn. Ca ka pal cian yɛn. Te Gambɛla kua ref wuni, gak kɛ wuni, nyin kɛ wuni, dhɔr yɛn kumɛ kɛ ruacɛ kɛn. Cia bar mɛ nɛn, cia dir mɛ nɛn, cia wur in cɔal ɛ Ethiopian lab, cia kä mɛ nɛn no̱o̱ŋ kɛ governor ba kuany kä Ethiopia ram mi ba no̱o̱ŋ la buny, mi ba no̱o̱ŋ bɛ na bɛ ruac kä Gambɛla. Cia dee ma tuɔɔk. Ni kɛn kä rɔ̱diɛn. Kuoth kɛn rɔ kɛn rɔ̱diɛn, nhɔk kɛn cia niɛn kä rɔ̱diɛn. Nuɔr mi cia pal ciandɛ kä rɔadɛ. Cia tɛmɛ ca kɛn ni. Ja̱ŋ ma pɛl mɛ dan mɛ nuɔr jɔ i̱. Ɛrɛ ya Upper Nile mɔ ɛ dundun tia thi̱n kɛl kɛ ja̱ŋ kula rɛ nyin kun gɔaa. Ɛn ja̱ ya dee ya kä Upper Nile thil ja̱ŋ mi dee ya. Mi la kam ŋɛ na jalap ni wal mi la bul jalap ni ŋɛ jɛ Upper Nile. La nyi ŋa thi̱n. Upper Nile rɛ ŋä kuri a kɔn tɛɛrɔ. Ka tɛ̈ a tɔ kua la par kɛ matɔ kɛ ja̱ŋ la par kɛ matɔ. Ŋam ya kɔ ya. Nɛ mbär ya kɔ ya. Cakɛ yak. Nuɔr mi cakɛ nyi peaceful cɛ yak. A bar nɔ kɛ la kɔ la kuɔrɔ. Nɛ kɛ wutɛ wala la wutɛ. A bar nɔ kɛ la kɔ kuɔr mɔ ka kɔ kam kuɔr nuɔr mɔ. Kɛ tɛ̈ nɔ ka kam kuɔr nuɔr mɔ. Kɛ a nyuak nɔ ka kam kuɔr. Kɛ ŋa na ya kam kuɔr nuɔr. Nuɔr mi cieŋ kɛ jɛ kɛ lɔr kä mi ji̱ mi go̱ri. Lakin nuɔr ma ji̱n cieŋ jɛ jiɛk. Kulɛ wee bi ɛ humiliate ji̱n ɛ pɛl ji̱n, my friend. Ci bi cieŋ peaceful ɛ tëëkädu. Nuɔr ma ji̱n cieŋ jɛ ɛ jiɛk. Ci bi cieŋ peaceful ɛ tëëkädu. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Bia kui̱ yɛn dhɔl kä bia kui̱ yɛn ŋuan na kä bia kui̱ yɛn wun kɔn ɛ dit ŋäc nɛ ti nuɔr cɛ go̱o̱r kɔ ba ya cäŋ ɛ jiök dɛ jiök nuɔr mi yɛ bo̱o̱ ti riɛk. Päl ciek nuɔr jiök nuɔr mi ciɛ bo̱o̱ ti riɛk. Tɛ nyieny ji̱ kɛ duŋ jiök nuɔr. But ja̱ŋ jɛ dee nyieny ji̱ kɛ duŋ jiök jɛn kual cam ni yɛn jiök kä Jubɛ. Mäl jiök nuɔr kä bä Jubɛ ŋurɛ bä jiök ja̱ŋ bä jiök nuɔr cam mi cɛ bi na nuɔr. Wärɛ Jubɛ wä ŋur jiök nuɔr wä naŋ jiök nuɔr bi wä ŋur mi cɛ bi na nuɔr. Wä naŋ ni jiök nuɔr jiök. Wä naŋ ɛn jiök ti buri bi wä ŋuɔr mi yɛ bi na nuɔrä kɛ nɛrɛ jup mi nan ca jiök cam thin. Bä naŋ ɛ jiök nuɔrä mɛ jiök dɛ mɛ nuɔrä bɛ bä naŋ bɛ bä ŋuɔr mi cɛ bi na nuɔrä. Nuɔrä kɛ jiök dɛ dɛ yin a duundɛ mɔ duundɛ jɛn cuɛ gɔk. Päl yɛ duundɛ. Lakin cia nhɔk yɛn ja̱a̱ŋ ca yɛ mɛr. Mɛr kɛ yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Dee kɔn ŋäcni te ni kɛl nuɔr kä Jɔŋley ŋäcni nuɔr te ni kɛl nuɔr kä Al Nil. Bi nɛ kɛ käp. Bi nɛ kɛ joc. Bi nɛ mɛ lɛl. Mɛr kɛ yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Yɛn ja̱a̱ŋ bar kɛ dhɛl kä kui̱ yɛn nuɔrä. Nuɔr karɛ kä jɔl ŋäc yɛ gɔaa dee mɛr ja̱a̱ŋ buɔɔr kɛ wä ni nɛ. Ɛ ba yɛ kulɛ cam kɛn ba na buc muɔ̱n kulɛ cam kɛn. Pal nya biɛl ca highlight ya. Dɔŋ ci bɛ let. Ko bɛ ca käp. But cɛ ko bɛ kä rani ba käp bɛ pɛn rɛy nuɔrä kɛɛliw. Cɛ lar kɛ duɔm a very peaceful way, kɛ duɔm a gɔaa. Cɛ ko bɛ kä ra, ko bɛ ca käp. Yes, ca ji̱ buɔt nɛ, kɛ tanɛ ji̱ buɔt nɛ, yes, lakin ba kä tweet, kä bi ko nuɔrä bɛ kä gaŋ. But ɛn Akobo, cɛ bi la Akobo kä rɔadɛ ni bi pɛn. Liɛth nɛ ni jɛ kɛ walɛ mɛ kɛ ni run kɛ muɔlɛ, cɛ Akobo kä rɔadɛ ni bi pɛn. Ci Akobo yɛ pɛn, cɛ mi ci ŋä thiec yɛ kuɛ a light, cɛ a light Akobo yɛ pɛn, ca käp nuɔrä, te nuɔrä rɛydɛ. So, lakin cɛ Akobo kä rɔa. Wä na kɛ wä nhiam. Raa ci bi dɔŋ ɛ Akobo kä rɔa, ma lɛ cɛ luɔth kɛ run waŋ, saa 7, saa 8 tɛ gua bä wä thin. So, cɛ Akobo kä rɔa ni ci pɛn. Kɔn ya ni ɛn raar kɔn dial ŋa̱c jɛ. Ɛn raar kɔn ni raar kä guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Cɛ Akobo kä rɔa ci Nyandɔw yɛ bä raar. Mama Mual dial yɛ bä raar. Ni dial cikɛ bä raar, cikɛ ruac. Gɔaa. Baba Ref ni baba Joni yɛ cɛ Akobo kä rɔa ni bi pɛn. Ŋutɛ. Bi gua̱th dial, gua̱th ti ŋuan bikɛ pɛn. Kɛ njuɔmɛ kɛ pay mi gua̱th ti ŋuan bikɛ pɛn. Kual lan na wä nuɔr. Gɔaa ni wä juuc ni jɛ kä wä juuc ni ji̱. Nuɔr juɔcɛ kɛ peace. Yɛn kual ji̱ Riek Machar käp yɛn kɛ peace. Puɔt Kaŋ käp yɛn kɛ peace. Gatwec Puɔc käp yɛn kɛ peace. Gatwec Lam Puɔc käp yɛn kɛ peace. Ni dial i̱ cia käp, käp yɛn kɛ peace. Mɛ nuɔr tekɛ Jubɛ te käp yɛn kɛ peace. Mi thilɛ mi ya lɛ peace mi ya bi bɛ a tha̱a̱ny nan. Cia kɛ dee käp nuɔr. Cia nuɔr dee mi luɔ̱ŋ kɛ käp. Mi thilɛ peace mi ya bi a tha̱a̱ny ni jɛ ban ruac kɛ mi ya lɛ mal. Cia nuɔr ya dee luɔ̱ŋ käp. Nuɔr käp yɛn kɛ mal. But mi yuɔth mal. Ka thil nuɔr bia käp. Mi yi ɣɔw thin mal thin nuɔr bia käp ka yɛn ɛ ka yɛ ba kɔ Gargaŋ käp ba kɔ ŋa käp ka yɛn ɛ thin ram bia käp. Kɛ ko̱r ni thin ram bia käp. Nuɔr bia käp ni bia kuay ni ɛ piny kɛ li̱w lakin thin nuɔr bia käp. Nuɔr ca käp kɛ ko̱r. Ja̱ŋ nuɔr ca käp kɛ ko̱r. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ca ɛ mɛrɛ Bor. Bor ɛ mɛti ca Riek Machar kɔ käp. Riek Machar dɔ̱ŋ käp yɛn ɛ ko̱r, Riek Machar cia käp ɛ ko̱r. Garɛ ay wee cia käp ɛ ko̱r. Wänɛ kɛn kɛ mal. Jɛn ɛ cia wä käp ni kɛ nuɔr käp jɛ mal. Nuɔr cia käp ɛ ko̱r. Jɛn di lar yɛn ɔ ba lar yɛn nuɔr ca käp ɛ ko̱r, nuɔr käp jɛ kɛ mal. Käp jɛ kɛ ruac mi gɔaa. Käp jɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa jɛ la käp yɛn nuɔr. Jɛ dee lar yɛn nɔ. Nɛnɛ ŋot ɛ wanɛ thi̱n. Ɛ wanɛ kɔn thi̱n. Nɛnɛ wanɛ kɛ wä nhiam thi ram wä jɔw. From Kööbä te ti pany lɛ wanɛ nhiam thi ram bä jɔw. Thi ram lo jɔw kä gaat nuɔrä. Ca decide kɛn kɔ lar yɛ lär thi ram wä jɔw. Bi na rial rin kä wanɛ kɛ wä nhiam. Ma ram kɛl yi duɔth ɔ bɛ wä cop guäth cop na thi̱n ɔ. Gua̱c ca lar bi na wä thi̱n ɔ. Ram kɛl bɛ wä cop thi̱n ɔ bɛ cop thi̱n. Ram kɛl bi Kuoth ɛ päl bɛ cop bɛ wä cop thi̱n. Wɛl a kɛrɛ na wal kä SPLA. Cia par wi̱i̱ yɛn ja̱a̱ŋ. Ya jun yɛn South Sudan. Cäŋ ram kɛl na bi duɔth bɛ cop thi̱n. Ba cop South Sudan ba jɛ. Mëë ker kɛ yɛ ɛ nuɔrä ca kɛt baŋ. Ɛ wulɔ kä ni kɛt yɛ mi kui̱ yɛn ɛ. Ɛ wu nuɔrä kä ɛ wulɔ kä mëë kɛt wä Nasɛr ca waŋ kä lany ci köpɛ cam dɔw daran. Kä lany cam dɔw daran. Ma wɔn kɛ tham gamay te yar bɛ dämɛ cieŋ cumal kä lany cam dɔw daran. Cɛ lɔar. Ca kɛ kɛ lɔrä ti kɔn. Ca kɛ lɔrä. Yɛn bä pee ŋun kɔ tɛ guamä wathin. Bä jiɔni yɛ bia but kɛ mal. Go̱r nɛn malumat kɔn diaal. Guic ni rɔ̱dan. Ran thil ram kuɛ ran. Thil lɔw, thil ji̱ käny ti a käp, thil lɔw ti a käp, thil ji̱ pan ŋak ti a käp. Dhɔr ka yɛ käp ɛ jäŋ. Jiɔni yɛ rial nan rɔkä. Gua̱a̱ bɛ wä tundur thin bia nyɔl liɛŋ bi lɔ jun tɛth. From today, bi lɔ jan tɛth. Bɛ kɔn bo̱o̱n ni walɛ yes, bɛ na bo̱o̱ kɛ tɛ yarä. Ca rial kä garä, ca ko cap kɛ jɛ la ŋa̱c. Ko nu la jɔl cap ku ŋa̱c. Cap koru diaal la jɔl kɛ ŋa̱c nuɔr. Mɛ cap koru diaal ku ŋa̱c. Kalas bɛ ku tɛr kɛ ji̱ kɛ duɔp kɛ lɔjɛ kɛ lɔjɛ kɛ liw kɛ duɔp in go̱rɛ. Mi dan wula bo̱o̱ kɛ na ba na tɛ guäth kɛl ba na ba pärä kɛ bo̱o̱ ba gat ba pärä kɛ bo̱o̱ ba thuk bi waŋ. Kanɛ jɛ kui̱n lät mi dan. Te di pa̱ny ca cap te jiɛ dhɔl. Bɛɛkɛ nhial te yar, bɛɛkɛ piny ca cap te jiɛ dhɔl. Bɛɛkɛ kɛ däbab ni bɛɛkɛ ŋu ca cap te jiɛ dhɔl. Cɛ jiɔ mi dan wunɛ an titi. Jɛ bikɛ thuɔk. So mi dan go̱n an tactic na. Ci bum ni wä bi na tekɛ mac te yär, a jiɔ ni wä wun duŋ mac te yär, ŋu cuɔ diɛɛr thin. Duŋ mac ŋu cuɔ diɛɛr thin. Nuɔr ba pal a jɛ ŋko̱r. Go̱r ni cap dee ŋko̱r. Jɛ la cap te jɛ kä ko̱p mɔ ko̱r. Wanɛ kɛ wä nhiam. Ɛmɛn gua̱th diaal kɔn i̱ cianɛ ɛmɛn ɛn ji̱ Pan Gak tekɛ plan kiɛn, ɛn ji̱ Käny tekɛ plan kiɛn, ɛn ji̱ Bintiɔ. Ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba tɛr ko̱r. Duɔ̱ɔ̱m mi dan ko̱r mi dan cɛ mam ni na ca kui̱ wunɛ ni ɛ ko̱r te rɛy dɛ kɛ Uganda mi ben nhial kä bi na bɔ. Ci na ŋa̱c ni ko̱r la wee na kɛ piny. Mi la liɛp kɛn däbab ni la yieth na däbab ni jɛ ni cuɔ guic ni jɛ. Ka ŋa̱c wun tɛ ko̱r mi la ben na bɛ bo̱o̱, bɛ na jɔl kɛ bo̱o̱ ni, bɛ na jɔl kɛ bo̱o̱ ni, bɛ kulɛ wä. Cɛ kɛ nɛn dhɔram mi jɛ ɣɔn kɛ bo̱o̱ ni. Ci gath wä ni kä jɛ na, na yot an dhit ɛ pany ni nɛy. Ko jɛn mi dan ŋäc ni bɛ bo̱o̱n ni na dhok wä tɔ ko̱r yɛ mi te piny tɔ cap ko̱r ɔ ken cɛ kuc. Nɛn dhɔr di̱i̱t mi kual cieŋ thi̱n ca mi kɛ cap ko̱r ɛ kɔk cieŋ. Mi guic yɛ ni dhil ɛ ŋa̱c wä cɛ lɛ̈k ni wi̱c a thi̱n man ɛn kɔn ko̱r mi dan ŋäc ni ni wä ɛn dhɔr mi ba kä ŋuɔ̱c yɛ palɛ an ɛ ba nöŋ ci nɛ kui̱n wä nyieny ni kɛ wun ɛ bä. Kɛn kɛ wun ɛ dhɔr yɛn ni ti nyieny ni kɛ ti kɛ wun ɛ dhɔr yɛn. Yɛn a ko̱r ma ka cap du jiɛ raan la gɔaa, lakin ma cap du jiɛ raan la ŋi̱i̱c jɛ wä nyin ku diaal cikɛ jiɛ. Cap ko̱r mi dan ken area la jɛ ken ŋa̱c ni jɛ wun nɛ ba lɛl di te pa̱ny ca ŋa̱c. Ɛ dhɔl. Wänɛ a cap ko̱r ca ŋa̱c. Rial ni rɔkä. Rial ni rɔkä. Cuɔr diɛ rial rɔkä. So cuɔr jɛ guic cɛ ku ca na puɔr yɛn mi cɛ lar yɛ thil ram ca puɔr. Jɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Bi mal Kuɔth bi tëë kɛɛl.